Emboozi yali etya eya Doola? Ne babba ssente 429,000 eza ddoola, ezo ssente empitirivu. Ne tugenda mu maaso n'okwaza ennyumba ya Jacob Arok. Twazudde 70,000 egya ddoola ku ezo 429,000 ezabbibwa. KHB Uganda. We fight crime, crime free. Twenda Uganda ezira mu mirerembe, twalwanisa n'obumenyi obw'amateeka mu iwanga lya Uganda. Ninze awali Kisibo. Ndi wano n'omugeni ajja otuwayiraku emboozi ya black dollar, abandi demweta fake dollar oba ebicupuli mu dollar eya black dollar. Mukulu ono era tukobera amaina ge n'ebimugemaku. Gye sebo. Kale sebo. Gye sebo. Kale sebo, emboozi yali etya eya dola? Ah, kansooke neyandulira abali kutuwuliriza. Nze Mulumba. Abali kutubona. Abali kutubona. Nti ninze Mulumba Godfrey, nti amabugembe eyo. Aye ebintu byokufera ni mukwano gwakufera. Era biziraku mbu ono mukwano gwange ino, ono muganda wange, ono oba ye wabala nti olinamuku akasente akufeze, akufererawo. Ze omwami ddala luti nga omukwano gwange ankubira ku kasimu. Mulumba oliwa? Kunze ala ndi ghano Bugembe. Galiwo deal? Kunze deal? Eh, galiwo deal. Ati waliwo waliwo omuvubuka mwana muto, myaka oba myaka 16, mwana muto, yajja mu kigo abaire akola mu basisita eyo ekigo embiika eyo oba eriyo ekigo eyo. Embiiko mbu mbiiko eriyo ekigo ekyabasisita. Oba wano ku St Kaloli Lwanga. Aye embiko waza kigo waliwo bwa kereziya. Eriyo. Aye ekigo kiri Nyenga. Yankobe embiiko eyo mbu eriyo, simanyi oba faaza gye basula oba biki. Ati kale omwana oyo abaire akola bwa house girl, mbu bafaatha yalonda abavubuka bo baali bana. Kati abavubuka bo bwe baba bana nga basulawo wabafaaza eyo, bakola emirimu okubayambayambaku okulimalima, kutereeza waka awo, biki biki bityo, ng'obulimu obwa waka, faaza nga babasomesa, babayambaku awo. Muna omuvubuka nga nkubira eki omukwano gwange ati omuvubuka baibye sente. Konse baibye sente, ati faaza yabaire ataire awo sente, faaza muzungu mbu. Ati faaza yalesa awo esente dola, omwana yagemye ekisawo ky'esente yalumuka n'ekisawo, mbwa yalumukire wa dada we Kamuli, ate otuuka Kisambira. Kasambira. Kasambira, yes. Ate otuuka Kasambira wayingira munda eyo. So omwana yalumwike n'esente yaje yekukumawa. Ekasambira. Ekasambira wa dada yo munda eyo munda. Anti so kati obeera olikola otya? Mbeere ndikwenda ofunewo esente tujeeyo. Omwana ole kyali kwenda, ali kwenda gwawe esente edo ajje amugulire eitaka oba Kamuli oba wa wonawona bamuzimbiremu akayumba. Ni bajaji ali kwenda ebintu bitya? Bibi. Kumuzimbira. Tayenda motoka erimu AC. Tayenda motoka. Ayenda bajaji. Nakayumba. Nakayumba ye mwajja kwetyamiranga bulamu bwe atandikira awo. Nabuuza ole nti esente edo kweri tusobola okufunakuku omuntu tutoleyo okukuwaire $200 biti oba 500, tujye mu banka tukakase. Ati kisoboka, ni sawa dino nsobola omukubira yatolayo akasente, aye obuzibu aba mukwekweka bwekweke, era omuntu oli waide waka omwana alumuka bulumuke. Nakakati tukoze tutya okufunakuku akadoola ako tujye? Ati kankubira ono kati alina abavubuka abandi babe namulesaawo. Abafere abo badiringa n'abantu bandi. Alina n'omuvubuka owundi namulesaawo ng'amukubira nga banta mu conference ng'olankakasa niwe tuditwala, niwe tujja mu banka saawa dino tujja otuuka butuuka oti nga bakuteera ewale nga bakuwa sente. Kankoba hey, kale kunze ndi kujja Kampala, aye n'abandize ndi kwidda tukole ki? Tujeeyo. Muna nga numuka e Kampala ono akulwa eno olwo olw'eigulo ng'omuyaye tayira mukunkubira mukwano gwange Mulumba otuuseewa? Nza mbe nakatuuka e Kampala ndi kwira. Aye bwe naaba ndhize, tikuja kunooniaku, tuje Namulesa tubone omusaadha oyo gw'onkoba. Then tuje tubone engeri yetutuuka e Kamuli. Oidhi kati aidhi nga nze mbaaku n'akamotoka. Tute wa mu motoka omwo mafuta. Ife tukole ki? Tujye. Tujeeyo. Nakoba kale. Yambuguumiriza, yambuguumiriza. Kati zana naakubiraku mukwano gwange. Ali eyo Bugiri eyo namukamunamuko. Eriyo embwa balina doola. Mbu omwana yaiba esente ow'omuzungu, mbwa yeekweka eyo. Mbwa ya, mbu obuzibu bwe yafu-, by the way, mbu omuvubuka we ebizibu yafuna. Bwa, bwe yagemaku kwa obupapula buti. Bubiri. Yaawa omukyala. Hajati. Hajati. Aje akyenjiseemu. Amuleeteku akasente ng'obwali bubi ino yala dimuge. Mbu Hajati bwe yajja. Mbu Hajati yajja nga akyenjisaamu obusente obwo. Mbu Hajati yatawo hadiwe ye Buwenge eyo. Manya, sorry, iduka lino ery'engoye. Boutique. Boutique. Tiyaira mu kuboneka. Mbu Hajati era nakati mugaiga ali awo ye. Ati omwana yamuwa esente. Nako, ii, bana, zana n'abuguma. Kati nze olunaku lutuuka nkoba muno. Tukole ki? Tumale gajjayo okwo, nze nambone ku sente edo. Esente dhiri mu numba. Mbu dada yali atereka mu keesi dhiri wa mukinkuliisi omwa. Olunaku lutuuka nkubira omusaadha alala ati, munaidha tujjeyo. Akati muna omuvubuka yankobye azirayo, aye ku lunaku lundi tuli kujjayo. Kati time yatandika okutuuka nga olunaku dhibitawo. Bwe mbakubira zeena oluisi kati ng'obwo omutima gutandise okwidamu okubona nga bali kujja kufera nze mukwano gwabwe. So time we yatuuka twagema ki naafuna akamotoka twajyayo, anfunye amafuta nawaka twesonda amafuta tujyeyo. Kunze we ndiba sente entuufu nze ndi ready okufuna abantu abajja okutaamu ki akasente ako. Akasente. Tujje tukatooleyo ako akasente. Bajja ataamu, oyo omwana bajja amufunira bajaji, bamuzimbira enumba, ffe tutoleyo esente ati kale. Nga tufuna olunaku nga tulumba nga tujja tutuuke e Kasambira awo. Nga tukubira omuvubuka akasimu ng'agema. Tukubira omuvubuka akasimu ng'agema. Atagema. Nga nkoba ole nti abu. Kye tube tukole, tukole ki? Tuyireyo. Kuba nataligema isimu, ateeka okuba aliwo Katonda kyalikola ki? Kyali kutulabula. So tuyireyo. Kati tufe emmotoka nga tuyira. Nga ntuuka, nga ndeka woole, nga nze neyitira waka. Kuba naakatuuka ewaka bwabita ssaawa ndala, ng'omuvubuka akuba. Owaawe eriyo namuleseeyo mukwano gwe. Ali, omuvubuka abaire mbwa esimu libeere ku kyaja, aye kati musobole okwira gyeyo. Naga nze tiireyo, amafuta kati galiwa. Tujja kwirayo. So omunaana ajja nga mbuuka mu kintu ekyo mpola ntyo, bwe bankubira zena tibaawo, obwire zena oluisi zena lwe mbakubire lwena tibabaawo, twalemesaganya tutyo. Nabyesonyiwa. Ndiramu okukubira oyo munange nti ye mune byesonyiwa ati, najja okunoonyereza ng'olwo omuvubuka mufere. Yali nga mwene nankoba kabira yanseetinganga. Nakambu yanoonyereza nga kituufu omuvubuka mufere. Nakukola nze nakukuberanga twakomaawo. Tumukubireko esimu tubone kyakoba. Tumukubireko. Bano tugenda abafere. Abafere. Aye mukwano gwa kufera. Abu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jebale jebale. Olambaire? Ngende kumoga. Kati. Muna diru ere gye wali wankobe eya dola. Olwo omuvubuka owe Kamuli owa dola byakomawa? Yankoba yabanga ali kiriya entimani nga nze ndi wafu. N'asigalira awo. Yes, sir. Aye omuvubuka oyo wamutegeera otya oyo owa dola oyo? Muno omuvubuka oyo okumutegeera okukwe. Nze naba gundi toliko abana abeena akani bano abe Buwenge. Abo, anti naawe wankubirira ku wankoba. Kati brother wange. Ni mukazi we ni gwe baakubiranga, mukazi we baasomanga n'ole. Girlfriend w'ole. Kati baabita ku mukazi w'oyo Yakubu, me Yakubu yankobera. Yakubu nonna yali abe namulesa gwe twayogeranga naye. N'oyo. Kati mpuga ati ozira ali zityo, twalilingirira okuja okola nti naye bona oti byabafere byona nabyetumiramu nga wewankubira nabyerekera awo. So kati wena wamala gabireka? Ah, zena nabireka maani. Aye Yakubu yena tairanga mukukubirako. Ah, yena nti kati olwamulobera yena nga abireka. Baali bafere. Olwamulobera Yakubu yena nga akoba akambireka. Ate kali sooka olinde. Olwo omukazi oli gwe mwakobanga nti ye yaje yabamuwaku obusente okujja okukyengisa ye yakola mu yamukanya mulamu wange. Mulamu wo? Mulamu wefe muka Yakubu ne yaja baba waku kodi yafuna emitwalo gyali bamuwa enusu 10 oba 20 idukira na bulungi. Yafuna emitwalo 7 gyali 2. Eriyo gwe wakoba ayasooka. Eriyo gwe wankuba oti yasooka bamuwa sente yaja akyengisa yakola iduuka yabula ku muvubuka. Anti abamusomera mu batyo nabamusomera mu batyo. Aye nga yakola yamanya yabawa sente kodi yabawa enusu 10 ambo baje yakola iduuka yaira nakwira. Yabaye mulamu wange ede enusu oba emitwalo 7. Nono bulaza achachike ina achachike. Okay. Kale naye nzikulu wange namala nabazuula aboneka okuba abafere. Baali bafere. Kubanga namala nawulira ku lediyo nga bise emyaka ati bagemye. Nga bagemye ki? Nawulira ati bagemye abayaaye abadole bupadengo ate abaire bakolagana ni poliisi n'abantu ba buliidde. Nagawulira abakaati bagemagaye nabo ate aye babaire nga bakolagana ni poliisi naki n'abantu ba buliidde mbu bw'ojja wajja n'ensente zo batikunaga bw'ojjira ku poliisi bakubuzaabuza paka oba okuva ere oba oli n'ensente bakugema. Ah. Kale mbe ndidi nti abasaadha bali kiriya tutemu akaboola tujje mu maiso. Temunabbe ate nze tukulimba nakuwaira. Byabafere. Kale.